Walid Furid Pancorongan ghi'en. Ngèrèng lanjut, Pak Mar. Kabâlâ karo la. Èngghi, langkong. Mas Toto. Sareng Ki Barokah, ngèrèng kator sembah dhimèn. Kèto bâkto ampon pokol 5 lèbât 15 mennit. Absen pagi korang 15 mennit aghi'. Ghi, ngèrèng, kator sembah dhimèn, pola bâdâ rekan sè laèn kator polè. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pasèra ka'dinto ghântè? Langsung dilanjut, satèya. Nyong-ghunong èngghi matos kalangkong, ampon terpantau bagus panjhennengngan. Matos kalangkong gabungnya, moghâ-moghâ sadhâjâ keluarga tetep sehat wal afiat. Èngghi ngèrèng kator standby. Bingkèngèpon Nong-ghunong pasèra ka'dinto ghântè? Ka'dinto Bapak ngèrèng diulang kembali, pola lebih dekat dengan Islamik. Kaulâ Bang Amar, lerres. Èngghi, lerres panjhennengngan pasèra ka'dinto ghântè, jelas manabi mangkèn ampon. Pak Selengka, Bang Amar, sè bâdâ lembung, ghântè napa manabi èpèreng? Berkabar, Bang Amar, padâ saè, padâ sehat, ghântè. Dhu, ma' pateppa' ka kabân lama, dâ. Dhu, alhamdulillah, kabân. Bâdâ sehat, kabân. Dhu. Mè' ghi' buru bâdâ. Kadhi napa, dhu? Ngèrèng bâ' kalèmbâ' dâ' bârâ'. Lako dâ' bârâ', lako ka Toto, Bang Amar. Dhu, kèng nyeppera, tèngè telpon, ètelpon. Jaringan pas rak-marèk, sibuk lako. Sè ka'dinto, Bang Amar, kadhi napa? Keluarga neng è Tambuko padâ sehat? Bang Selengka, dhu, cè' kobâsana paghi' nè. Èngghi, alhamdulillah, moghâ-moghâ sè bâdâ leng-lembung, Bang Selengka sakeluarga lebbi sehat polè. Ngèrèng tor nyepper manabi ka Toto. Begitu, tapè a-HP ghâllu, tako' mè' kalerressan tadâ' neng è compo'. Begitu, Bang Selengka. Èngghi, ngèrèng saputar dhimèn, kèto ropana ampon bânnya' rekan è bingkèng panjhennengngan, karena waktu absen ampon karè 12 mennit. Saputar dhimèn untuk Kak Selengka. Ngèrèng, ngèrèng kator, ngèrèng kator. Standby. Èngghi, matos kalangkong, ngèrèng ator standby dhimèn. Bingkèngèpon Bang Selengka, sè bâdâ lembung ngèrèng kator polè. Assalamualaikum, Bang Amar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Firman, betul? Èngghi, betul. Ngeceret, Bang Firman, bâdâ sè, anu, è bingkèngnga. Diulang polè, Bang Firman. Para over efek sè panjhennengngan. Kènè' sakonè'. Ter-poter sè rajâ kènè'. Korèk, korèk. Manabi sè ka'dinto korèk. Ghi, coba palanjhâng ghâllu. Oh, korang lanjhâng, èpalanjhâng, palanjhâng, palanjhâng. Kadhi napa ka'dinto ghântè? Ghi, ghi, bhender, pon. Biar jelas, saka'dinto ngèrèng pamaso' sè è adâ'na ghulâ, misal. Korèk, jhâu-jhâu, marèna. Kol 5.30-na. Nah, untuk Bang Firman. Èngghi, matos kalangkong, Kak Firman. Ngèrèng kator standby dhimèn. Korang 11 mennit absen pagi, kator polè, bâdâ rekan sè laèn. Waalaikumsalam, Bang Amar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pasèra ka'dinto ghântè? Bang Amar, dari timur-timur, Bang Amar. Operator Agus, Bang Amar, di Batang-Batang itu. Tadi terlalu over, sekarang udah enak, Bang Amar, infonya. Dilanjut. Terima kasih untuk Mas Agus, ada batang-batang, bagus sekali ini, Pak Agus. Punya sampeyan diterima di Tuak Labu, bagus, cleaner semuanya nih. Tak kurang satu apa. Tidak bawa krewes-krewes. Ya, Mas Agus, terima kasih. Saya sebentar dulu untuk Mas Agus, ya. Batang-batangnya di mana, Pak Agus? Roger, di batang-batangnya saya di depan polsek itu, Bang Amar. Jalan apa, Pantai Lombang itu. Pokoknya di depan polsek. Polseknya di sebelah timur jalan, saya di barat jalan, Gati. Ya, terima kasih, Mas Agus. Terima kasih. Mudah-mudahan kita masih bisa komunikasi darat. Untuk Mas Agus sekeluarga yang ada di Batang-Batang, silakan Anda standby. Barangkali ada sesuatu, nanti bisa gunakan idrop. Absen pagi korang 9 mennit, ngèrèng kaator polè. È bingkèngèpon Bang Agus. Assalamualaikum. Bergabung. Mustami sareng mustamiah. Mator sakalangkong. Kala di ghulâ kami candi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada dua rekan, yang pertama Mas Aladin yang ada di Telaga, kalau ndak salah. Kemudian di belakangnya juga ada Bang Mustami dan Mbak Mustamiah. Untuk Bang Mustami, silakan duduk manis dulu, saya respon. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Aladin, betul? Iya, ikutan. Aladin Mat Ali. Iki mator sakalangkong juga Kak Mat Ali ya, terpantau Kak Mat Ali, duduk manis dulu. Iki ngèrèng manabi ta' ngagem frekuensi Kak Aladin, ya terus standby dhimèn. Bingkèngèpon Mas Aladin, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada Bang Mustami dan Mbak Mustamiah yang di pinggiran Bogor, betul? Begitu, èngghi Bang Amal, Mustami sareng Mustamiah. Ngèrèng kaator, Mustami standby. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Mustami, Mustamiah ngèrèng kaator standby. Bingkèngèpon Bang Mustami, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Betul ada Kak Mat Ali? Betul, betul, Bang Amar. Mator sakalangkong Kak Mat Ali. Salam untuk semua keluarga. Ngèrèng pola ngagemma frekuensi. Ghi' bâdâ bâkto 7 mennit menjelang absen pagi. Bhunten, Bang Amar, nèser sè laèn. Gandhi. Bang Amar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki untuk Kak Mat Ali, ngèrèng duduk manis dhimèn. Bingkèngèpon Kak Mat Ali, pasèra ka'dinto operator? Bersama Bang Ahdi di Betaal. Selamat pagi, Bang Amar. Selamat pagi juga untuk Bang Ahdi ya, yang ada di Betaal. Nih. Salam untuk semua keluarga. Saputar dhimèn, è ka'dimma pas opet panjhennengngan, Gati? Saya Timur Abang Opet, tepatnya di Simpang Empat yang dari Sumber Payung itu, Bang Amar. Ganti. Baik, iya, ya, terima kasih. Polana tako' mè' bhâs telabâs ka Betaal. Mè' pelka kan nyaman nyepper, Bang Adi, Gati. Saya pas di pinggir jalan, sè bânnya' TV itu romana saya, Bang. Ganti. Oh, itu ya, iya, ya, terima kasih. Mè' nyerowaghi TV kèng-bingkèng. Ngèrèng, ngèrèng, kaator standby dhimèn. Ka'dinto ampon korang 6 mennit untuk absen pagi. Untuk Mas Firman jauh-jauh. Marèn dilanjut absen pagina. Polana posisinya bâk nga-tengnga si Mas Firman, jadi bisa menjangkau kawasan timur. Ghi, ngèrèng, duduk manis dhimèn. È bingkèng ka'dinto. Ngèrèng kaator polè. Assalamualaikum. Iya, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pasèra ka'dinto, Bapak? Abu Nawas bergabung, Kè Amar, ganti. Bang Amar, ganti. Matos kalangkong untuk Bang Amar, ghi, duduk manis dhimèn. Èngghi ka Abu Nawas. Matos kalangkong, pagi ka'dinto bisa tapangghi lewat udara. Malar moghâ bisa tapangghi neng dârât polè. Matos kalangkong ka Abu Nawas, ngèrèng kator standby di belakang ka Abu Nawas, pasèra ka'dinto ghâdhi. Bang Sen bilâ pora mèrah. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Bang Amar. Dâri bârâ' tatangghâ. Kebung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Benturan. Yang terpantau Kak Faruk, sè bâdâ neng Pajudân Nangger. Èngghi matos kalangkong Kak Faruk, ngèrèng kator standby. Di belakang Kak Faruk, ngèrèng kator bisa ngulang kembali, on-laon. Lengser Bang Amar, assalamualaikum. Baru-baru kita. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi Kak Lengser, bagus di panjhennengngan. Ghi buru tageppok sareng Kak Faruk. Lebih dekat Kak Faruk. Jadi sekala sepanjangan. Ghi, matos kalangkong. Selain gabung, pola ada satu Kak Lengser. Assalamualaikum Bang Amar, Lengser, èghiring manding. Matos kalangkong, Kak Lengser, ngèrèng kator standby dhimèn panjhennengngan. Kèto ampon karè 4 mennit untuk absen pagi. Bingkèngèpon Kak Lengser, kator polè. Assalamualaikum. Bang Zen bilâ pora. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada dua rekan. Yang pertama, kurang jelas siapa operatornya. Kemudian di belakangnya ada Bilâ Pora, ya. Untuk Bilâ Pora, mohon maaf, duduk manis dulu. Saya pon dulu yang sebelum Bilâ Pora, pasèra ka'dinto, Bapak? Ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. ABS. Ya, matos kalangkong, Abi. Salam untuk semua keluarga, moga-moga sehat walafiat. Ngèrèng kator standby, bingkèngèpon Kak Abi sè bâdâ Bilâ Pora, pasèra, Bapak? Bang Amar gabung, Assalamualaikum, saya dari Bâbâlân. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dua station, saudara Bang AR. Saputar Bang AR, betul? Betul, kator. Èngghi, matos kalangkong Bang AR, salam untuk semua keluarga. Kemudian, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas. Sapa la Bâbâlân, roh? Mas Jeffrey, ka'dinto. Èngghi lerres, ka'dinto ghântè. Alhamdulillah, ka'dinto napa padâ saè, Mas Jeffrey? Alhamdulillah, sadhâjâna padâ saè, Bang Amar. Sobung pan-ponapan, ghi moghâ-moghâ panjhennengngan sehat, saè, sadhâjâ keluarga sè bâdâ è dhâlemmèpon panjhennengngan. Ka'dinto, Bang Amar, ghântè. Amin, Allahumma amin. Èngghi ngèrèng du'a bid-du'a, Mas Jeffrey, dari jauh. Malar moghâ ghi' tettep kaparèngan sehat walafiat. Untuk Mas Jeffrey sakeluarga sè bâdâ è Bâbâlân, ta' lopot jhughân ngatorè salam dâ' Aper. Ngèrèng kator standby dhimèn. Bingkèngèpon Mas Jeffrey, ngèrèng kator polè. Masih ada sisa waktu 2 menit untuk absen pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi pasèra ka'dinto, Bapak? Bersama Kang Santri Ki Amar. Saka'dinto. Bersama pasèra ka'dinto, nyo'on sapora. Kurang jelas ka'dinto. Kang Santri, Kang Santri ka'dinto, Ki Amar. Ramli, korè. Èngghi lerres-lerres. Alhamdulillah, nyo'on sapora. Terpaksa li-bâliyân, anu, maklum, anu, kèto, kopèng towa ampon. Èngghi Kang Samli, matos kalangkong. Ka'dimma ka'dinto posisèpon, Kang Samli? Bâdâ è compo' ka'dinto. È compo' ka'dinto, Ki Amar. Èngghi matos kalangkong, ngèrèng kator standby dhimèn. Ka'dinto ampon korang samennit. Tèngghâl èpasra'aghi ka Mas Firman, malè dilanjut dengan absen pagi, dan kaulâ sementara mengundurkan diri. Mas Firman, saputar Mas Firman, ngèrèng. Ka'dinto ampon pokol 5.30, Mas Firman. Dilanjut dengan absen paginya. Lanjut, lanjut. Abâjâ jhâ' lanjut. Anu, bâgi nè' sakonè'èpon. Untuk Mas Firman ngèrèng kator. Korang samennit, Ki Firman. 30. Lèbât 30 ampon kol 5. Kator untuk Mas Firman. Ma'lè padâ èkèdhing sowarana bi' ca-kanca. 3 karè 10 mennit. Assalamualaikum. Ikutan Bungkonèng ghântè. Mas Firman, Mas Firman. Mas Firman kepantau. Dembir. Aduh, jârèya ngèrèng. Men. Jhâ' rèng Kè Amar, samènggu sakalèyan, ma' pas kadhi ka'dinto ajunan, Kè. Lanjut, Pak, dinèn nèser ca-kanca. Ai, ai, laot. Bo, ngèrèng ajunan dhimèn, lastarè ka'dinto, ghântèyan abdhina sareng Firman. Seminggu hanya sekali untuk ajunan, Kè. Pon, ngèrèng, ma' ta' terlalu membuang waktu. Lanjut, dhân kaulâ nèka ghi' bâdâ sesuatu è dhârât. Berra sora lanjut ghâllu ka Bang Amar. Panglembâna. Ngabsen anu Sugedeng. Kator Mas Sugedeng. Engko' rèken Firman. Sugedeng ngabsen. Aduh, jârèya ghi, aduh. Ngèrèng sadhâjâ sakanca sè ghi' ta' absen pagi di frekuensi ka'dinto, ngèrèng areng-sareng untuk lakukan absen. Juga untuk mendengarkan kuliah 371 sè bhâdhi èatorraghi sareng salèrana sè molja Kiai Haji Musfik Ma'mun Al-Karawi, sè rabuèpon dhâri Gending, Karai, Sumenep, Jawa Timur. Ngèrèng, tan-tarètan sadhâjâ. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangantiyân, Dik. Èngghi, Mas Farid jhughân, tor sè rabu, èngghi, Mas Farid, mator sakalangkong atas hadirèpon pada pagi ka'dinto. Semoga dhân kaulâ sareng panjhennengngan tetep istiqomah mendengarkan kuliah 371 ka'dinto sampè' sasarè. Jam 7, jam 7 lèbât saka'dinto. Èngghi ngèrèng sampè' dhimèn, bâdâ polè bingkingnga Mas Farid, Roger. Assalamualaikum, Bang Zain dari Bilapora Bârâ'. Gaman absen, Kak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangantiyân manabi kapèyarsa ghântè. Bilapora Bârâ' tor jhughân penantian sudah terpantau bagus, èngghi mator sakalangkong atas hadirèpon di tetap istiqomah mendengarkan kuliah 371 ka'dinto. Èngghi ngèrèng sampè' dhimèn. Bâdâ polè? Pasèra, pasèra? Aduh, Pak, ta' kèdhing, Pak, rajâna Hadran, Pak. Assalamualaikum, ana juga ikutan standby. Èngghi manabi nyetela musik atau lagu-lagu bânnè neng ka'dinto, sobung sowarana ka'dinto tempat absen pagi. Saka'dinto di samping Mbak Ana, èngghi selamat pagi Mbak Ana. Sareng Mas Joker. Selamat pagi. Semoga tetap istiqomah mendengarkan kuliah 371 ka'dinto. Èngghi ngèrèng, ator sampè' dhimèn Mbak Ana, bâdâ polè? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, Kati. Indra Saud, Lembung Bârâ', bergabung, Mas Indra. Èngghi Pinter Saud, Lembung Bârâ', mator sakalangkong atas hadirèpon è pagi ka'dinto. Tor jhughânan mewakili ca-kanca sè dhâri Lembung. Mator sakalangkong, Pinter Saud, èngghi ngèrèng, sampè' dhimèn, bâdâ polè? Mas Indra, rèng Sotara mawakili. Standby. Assalamualaikum, Indra, Bapak BRB di sini ikutan standby. Jârèya èngghi Bang BRB tor jhughânan Bang AR. AR dari Sotara ka'dinto sudah terpantau bagus. Mator sakalangkong atas hadirèpon è pagi ka'dinto. Tor jhughânan waktu menunjukkan jam 5.35 menit, berarti kita masih punya waktu 15 menit ke depan dan 1 menitnya untuk menyeterilkan frekuensi agar tidak mengganggu jalannya pengajian. Saka'dinto. Ghi ngèrèng, tèmbhâ dhimèn bâdâ polè, è bingkèngnga Bang BRB. Ganti. Indra. Bang Amar Latra. Ah, lanjut lu, Bir, lanjut lu, Bir. Lanjut lu, Bir, ya, buat rally malarat ya, Bir. Ayatè, anu, èrèt bân na'-kana' ara. Na'-kana' anu bâri' sennaghi ka parènduwân. Itu alat-alat saya èrèt-èrèt bân na'-kana' ara, teman-teman, ya. Saya tutup, apa, anu, pintu bârâ'. Lanjut ghâllu, Bir. Ya, ta' odi', Bir. Nyaman arasana, Bir. Cok, temoy lah. Bang Amar, demma lah, demma lah. Nya Ardi ikutan standby, Pak Gadang. Nyaman alasanna Indra, Bir. Tanya, Tra. Iya, begitu. Terima kasih untuk semua teman-teman yang sudah bergabung mulai tadi. Bang Amar dipanggil tidak ada, biasanya Bang Amar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada hari ini, hari Minggu, 18 Oktober 2020, kita bisa berjumpa kembali di absensi pagi untuk mengikuti acara Qauliyah 371. 15 menit ke depan saya pergunakan untuk absensi pagi. Untuk teman-teman, dipersilakan masuk pada sektor atau wilayah masing-masing biar sama-sama terpantau. Dipersilakan untuk rekan guluk-guluk, yang lebih banyak guluk-guluk dan ganding ini. Dipersilakan. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Mas Firman. Saya ikutan standby. Ka'dinto Bang Firman, lujur. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada tiga rekan mungkin bisa mengulang ya. Terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ci Faruk sè bâdâ è Lu'-Ghulu', jârâghânna susu kambing, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Bisa mengulang ka'dinto, Pak Sera? Wah, kaulâ Pak Firman, nyono' ghi, ganti. Èngghi, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kè Tarkas sè bâdâ Rembia, mator sakalangkong atas gabungannèpon, jhughân tantona siap marèli pangajiân melalui pengeras suara è mosollaèpon. Mator sakalangkong, ngèrèng standby. È bingkèngnga Kè Tarkas, èyatorè. Bismillahirrahmanirrahim. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Aka sè bâdâ è Rembia, mator sakalangkong, ngèrèng standby. È bingkèngnga Mas Aka, èyatorè. Assalamualaikum. Bersama Pak Ahdi, selamat pagi bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Ahdi. Ghi, mator sakalangkong, Bang Ahdi mulai tadi sudah bergabung. Dipersilakan ganding guluk-guluk. Assalamualaikum, Wiro ikutan standby. Ganding, Bos. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Wiro sè bâdâ Pasar Lenteng, sè adhep ka bârâ' palèng dâjâ, mator sakalangkong, Bang Wiro ngèrèng standby. È bingkèngnga Bang Wiro, rekan dâjâ, Rajun Rubaru. Èyatorè. Assalamualaikum. Bungkonèng gabung. Di Ambunten Tambah Agung ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Hardi. Duh, wah, la kaobâ nyama ka'dinto. Osa bâdhi talam. Èngghi mator sakalangkong, Bang Ahdi sè bâdâ è Ambunten, ngèrèng standby, è bingkèngnga Bang Ahdi, èyatorè. Assalamualaikum. Giring, Kecamatan Manding, bergabung. Assalamualaikum. sè nembu, ra. Bâdâ dua rekan sè, "Assalamualaikum, Bang Olang." Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Lengser sè bâdâ è Giring Kecamatan Manding, sè sabbhân arè selalu aktif mengikuti Kauliya 371, jhughân memancarkan melalui sound system-èpon. Ngèrèng standby. Sè salam, waalaikumsalam, pasèra? Bungkonèng, abdhina ka'dinto ikutan standby ghântè. Pak Tomo bergabung. Èngghi, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bungkonèng sè bâdâ è Gending, jhughân waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Bung Tomo. Sè aktif marèli pangajiân Kauliya 371 melalui musholla. Ngèrèng, standby, Bang Bung Tomo. È bingkèngnga Bung Tomo, Bang Olang bâdâ ka'dinto, pasèra? Assalamualaikum. Waalaikumsalam, pasèra? Sultan, standby monitor. Èngghi, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Sultan sè bâdâ è Opet. Jhughân Pak Kamandano, Bang Tayo, Bang Bolang sè bâdâ è Opet jhughân ngèrèng standby. È bingkèngnga Bang Sultan, yâ, torè. Assalamualaikum, selamat pagi, bergabung, standby. Ka'dinto bâdâ tello' rekan sè terakhir bisa mengulang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Cimamas sè bâdâ è Makam Cèna, jhughân Bang Surya, Pak Jagung, Pak Jusiwan. Mator sakalangkong atas gabunganèpon jhughân. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, buru muncul ka'dinto Mbak Citra sè bâdâ è Lembung Tèmor, jhughân Pak Ipung, ropaèpon mobiling ka'dinto. Mator sakalangkong, ngèrèng standby. Waalaikumsalam, sè nomer tello', ta' terpantau, bisa mengulang, pasèra? Joko. Assalamualaikum, selamat pagi, bergabung, standby. Ikutan standby. Ka'dinto abhâreng èngghi bâdâ dua rekan, ngèrèng mengulang sè terakhir. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Virgo sè bâdâ è Karai, è Tengkina, mator sakalangkong. Sè selalu aktif, Pak Virgo, marèli memancarkan Kauliya 371 dâri dâlem-dâlemmèpon. Kong. È bingkèngnga Pak Virgo. Èngghi kaulâ gabung jhughân, Pak Firman. Assalamualaikum. Jhughân ikutan standby. Ahok ikutan standby. Bareng-bareng lokal. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Dahab sè bâdâ è Dâjâ'ân, mator sakalangkong, ngèrèng standby. È bingkèngnga Pak Dahab, pasèra? Firman. Oke, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di spasi yang bagus, Pak Abi Said sè bâdâ è Kalebbengan, jhughân Bang Musafir, mator sakalangkong atas gabunganèpon jhughân. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sè bâdâ è Cangkreng, è Masjid Anyar, Pak Halili Muhyiddin, mator sakalangkong, ngèrèng standby. È bingkèngnga Cangkreng, pasèra? Ahok ikutan standby. Èngghi, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saporana Pak Ahok, èngghi, loppa. Pak Ahok, mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby. È bingkèngnga Pak Ahok. Pak Hambali, soro sebbhut. Oh, èngghi, ta' loppa. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Hambali sè selalu aktif. Sè bâdâ è Karai, mator sakalangkong, Pak Hambali, ampon maènga' sabbhânna. Tako' loppa. Nèka bâdâ sè maènga'. Ghi ngèrèng standby è bingkèngnga Pak Hambali, sè bâdâ è Karai. Iyâ, torè. Iyâ, Tèmor, gabung standby. Pasèra sè Tèmor, pasèra ka'dinto? Ngèrèng sè laèn, bâkto korang 5 mennit. Sisa waktu tinggal 5 menit, dipersilakan. 84, 84, bergabung Bang Firman. Assalamualaikum. Selamat pagi sadhâjâna. Operatorèpon Dias, keamanan Satria Putri seumur hidup. Standby. Dinto bâdâ dua rekan sè laèn mengulang èngghi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Kamandano sè bâdâ è Pet, mator sakalangkong ngèrèng standby jhughân. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Dias sè bâdâ è Gili Genteng. Pajâgâna santrè binè' seumur hidup, sè omor 16 taon 16 arè, mator sakalangkong ngèrèng standby è bingkèngnga Bang Dias. Mengulang, pasèra ka'dinto? Assalamualaikum, Al-Barokah kalabâ'ân, gulu-gulu ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Barokah sè bâdâ è Lu-Gulu, sè selalu aktif mengikuti Kauliah 371, jhughân memancarkan Kauliah 371 melalui pengeras suara sè 35-an, mator sakalangkong kaangghuy Al-Barokah ngèrèng standby. È bingkèngnga Al-Barokah Lu-Gulu, èyatorè. 84, 84. Kita Bang Firman standby. Bâdâ dua rekan, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sè pertama, Mas BRB sè bâdâ è Bilâ Pora Rebbâ. Sè jhughân marèli pangajiân Kauliah 371 è Masjid Nurul, pon apa pon? Kaloppaè, èngghi ngèrèng standby. È bingkèngnga Mas BRB, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Jeffrey sè bâdâ è Bâbâlân, mator sakalangkong, Mas Jeffrey ngèrèng standby. È bingkèngnga Jeffrey, èyatorè. Assalamualaikum. Fendi Irawan yang ada di sekitar Dua Labuh bergabung. Bâdâ dua rekan bisa mengulang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Fendi Irawan sè bâdâ è Gending. Mator sakalangkong atas gabungannèpon, ngèrèng standby. È bingkèngnga Fendi Irawan, abhâreng ka'dinto pasèra? Waalaikumsalam. Mas Roy, ghi. Èngghi, mator sakalangkong, Mas Roy sè bâdâ è Lembung Bârâ', jhughân ghellâ' bâdâ Bang Toyib, Bang Toyib sareng Binter Saot sè bâdâ è Lembung Bârâ', Gledek Kembar, mator sakalangkong, ngèrèng standby. È bingkèngnga Mas Roy, èyatorè. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, dâpa' ka'dinto, Pak Jagung, ghi. Assalamualaikum. Èngghi, mator sakalangkong, Pak Jagung, sè ngangghuy super stick, ngèrèng standby. È bingkèngnga Pak Jagung, èyatorè. Bâdâ Mister Opet. Kum, ngèrèng dilanjut abdhina. Ampon sakonè' standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Jai sareng Mbak Nina sè bâdâ è Lenteng Bârâ', sè siap marèli pangajiân Kauliah 371 melalui pengeras suara. Jhughân waalaikumsalam, biyasana Pak Mamat, lokalèpon Pak Jai, sè selalu aktif marèli pangajiân Kauliah 371 melalui musollaèpon. Mator sakalangkong, ngèrèng standby, è bingkèngnga Pak Jai, èyatorè. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, pasèra? Bang Sinol, Gending Selatan, bergabung. Èngghi, mator sakalangkong, Bang Sinol sè bâdâ è Gending Selatan, sè selalu aktif tiap pagi mengikuti absensi pagi. Ngèrèng standby, è bingkèngnga Bang Sinol, korang samennit, korang samennit. Èyatorè. Roger. Sè Roger mengulang, ghi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Iqbal sareng Mbak Bunga sè bâdâ è Lenteng Bârâ', mator sakalangkong atas gabungannèpon. È bingkèngnga Mas Iqbal mengulang, pasèra ka'dinto? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Zen sè bâdâ è Bilâ Pora Bârâ'. Alhamdulillah, tapangghi è frekuensi, Bang Zen. Mekanik, sang mekanik touring, mator sakalangkong, ngèrèng standby. È bingkèngnga Bang Zen, èyatorè. Bâkto, bâkto. Èngghi, ka'dinto ampon maso' detik-detik terakhir, mator sakalangkong. Mas Aka atas peringatannèpon. Ngèrèng sadhâjâna langsung standby mengikuti Kauliah 371. Insyaallah lagghu' bisa pangghi polè. Manabi bâdâ rekan-rekan sè ta' terpantau, lagghu' bisa mengulang. Mator sakalangkong sadhâjâna, saporana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب. وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وأورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. فاق الرسلا فضلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام على عبده ورسوله النبي المفصل المشرف المؤيد، فهو حامد ومحمود وأحمد ومحمد، وعلى آله وأصحابه ما ركع راكع وسجد. أصبحنا وأصبح الملك لله، وأمسينا وأمسى الملك لله رب العرش العظيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر، ونعوذ بك من شر الصباح وشر المساء وشر القضاء وشر القدر. أصبحنا في أمان الله وأمسينا في جوار الله. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا، أوسطه نجاحا، وآخره فلاحا. اللهم هب لنا قولا صادقا وعملا صالحا وفرجا عاجلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا من رحمتك وامنن علينا بالحفظ والفهم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. اللهم إنا نسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، صلاة وسلاما ترفعني بهما عندك على مكان في الدين والدنيا والآخرة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'du, para pendengar, para pencinta setia Qouliyah 371, sè sadhâjâna, insyaallah sami-sami èmoljâ'aghi Allah. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Otamaèpon sadhâjâ para kèyaè, ma' kaè kèyaè ghuru ngajhi, sadhâjâna jhughân para ustadz, èbhu nyaè tor jhughân sadhâjâ para ustadzah, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân moljâ'aghi. Ca-kanca sè aktif tor istiqomah setiap pagi aparèng bhântowan kaangghuy memperluas pancaran Qouliyah 371 ka'dinto. Saè sè èpancar ulang melalui frekuensi dari 2 meteran, sè èpancar ulang saè lèbât RPU Angkasa, tor jhughân lèbât RPU 14828 Sodhârâ. Tor jhughân dâ' ka sè memperluas pancaran ka'dinto melalui FM radio, melalui internet, jhughân sè langsung melalui pengeras-pengeras suara. Dâ' ka sè sadhâjâna para operator-operatorèpon, dhân kaulâ ngatorraghi sakalangkong, tor dâ' ka sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Ngèrèng sadhâjâ para pencinta, para pendengar Qouliyah 371, sè loppa torè èpaènga'a, sè enga' torè ètolonga. Kaangghuy tettep bhâdhân kaulâ sadhâjâ para pencinta berpegangan dâ' ka tello' ajhâghân. Ajhâghân pertama, ngèrèng mabânnya'a adzikkir dâ' ka Allah. Andi' artèyan maasambhungnga jhâ' ghâ'-pegghâ'i dzikkir dâ' ka Allah. Sibuk adzikkir kalabân lèsanna, atèna jhâ' paambu. Atèna jhâ' paambu. Sabisa-bisana dzikkir lèsan dzikkir, atè dzikkir. Coma manabi lèsan panèka lagghi' sibuk kalabân hal-hal sè laèn, torè kaulâ bân panjhennengngan jhâ' sampè' pegghâ'i dzikkir kaulâ bân panjhennengngan neng dâlem atè. Sè nomer duwâ', dhân kaulâ èajhâk kaangghuy maongghu-ongghu, maserius, maksud. Maserius tor maongghu-ongghu asokkor dâ' ka Allah, nyokkorè nè'mat-nè'maddhâ Allah. Kodhu ongghuwân nèka. Kodhu ongghuwân. Karena ghudhâna nè'mat panèka bilâ teppa' sè èkakarep. Karena ghudhâna nè'mat, cobâ'ânna nè'mat bilâ teppa' ka sè èkasoka', teppa' ka sè èkasennengngin, Ghânèka, kenceng ta' ngèbâ orèng sè narèma nè'mat nèka asokkor. Kenceng ngèbâ ka sè ollè nè'mat, ka sè èparèngè nè'mat nèka ta' asokkor ka Allah. Dhâddhi ghun tao arassaè. Tao arassaè, tao anè'matè kèng ta' asokkor. Dhilâ ta' asokkor, duka Allah. Dhilâ ta' asokkor, duka Allah. Bhendhu Allah, morka Allah. Sè pas sampè' manabi karosakan-karosakan è dârât, bencana è dârâdhân, bencana neng saghârâ, bencana di mana-mana. Ghânèka akibatta mon manossana èberri'i nè'mat, èparèngè nè'mat, ghun coma dhâddhi tokang ngangghuy, tor aghuna'aghi, dhâddhi tokang tarèma, tatapè ta' asokkor ka Allah. Dhâddhi, torè paongghu asokkor. Malè ta' ko-lako sala karana nè'mat. Malè ta' ko-lako sala karana nè'mat. Bânnè nè'matta sè ngèbâ sala, tapè kaulâ bân panjhennengngan sè aghenna'aghi, sè ta' mabhendher dâ' ka nè'mat nèka. Dhâddhi torè pabânnya' asokkor, pabânnya' asokkor, pabânnya' asokkor. Malè ta' ko-lako nemmo salana abâ'. Sè mon èmarghâi sala panèka karana abâ' nampanè nè'matta Allah lopot. Narèma nè'matta Allah lopot. Pas ajhâghân sè nomer tello', tan-tarètan sadhâjâ, èngghi tettep bisaos. Kaulâ bân panjhennengngan harus bân harus. Harus. Apola tèngka sè bhendher, apola tèngka sè saè, apola tèngka sè bhâghus, apola tèngka sè èridhoi Allah. Ta' ghâmpang kaulâ bân panjhennengngan kalabân sè bhendher, mangghina pola tèngka nèka lebbi-lebbi ibadah tor bhâktèna dhâng kaulâ ka Allah, tanpa belajar, tanpa ngajhi, tanpa ajhâr. Dhâddhi makè la mathetteng enga' apa bhâi. Bhâjâng la ta' tomanè tobângnga, bhâjâng la ta' tomanè ambu'na, bhâjâng tettep sè lakonè, solat lakonè, ibadah sè laèn lakonè. Tapè mon lopot dhâri paraturanna, iyâ ghun lopot. Ghun lopot. Makè la koca'a orèng sè ibadah, apa ghun padâ bân sè ta' ibadah, mon la lopot. Toju'na dhâri ajhâghân sè tello', tujuh, dhâri tiga, tujuh, satu, ma'. Toju'na sèttong, ma'. Napa ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr moghâ para pendengar, para pencinta setia Qouliyah 371, saè sè teppa'an mangkèn mèrengngaghi langsung kalabân cè' niyatan mèrengngaghinah, bâdâ mèrengngaghi sè èbhârengngaghi bân kasibu'anna, mèrengngaghi sambi alandu' pola. Tapè apa kè sè alandu'a? Mèrengngaghi sambi nyantai, ko'-roko'an, pi-kopiyân, mèrengngaghi sambi ajhâlân, olahraga pagi nèka. Yâ, sè penting amanfaataghi kopèng nèka, yâ, ta' kodhu kaulâ bân panjhennengngan ju'-toju'. Ta' kodhu ju'-toju'. Ta' kodhu ju'-toju', yâ ta' kodhu jheng-manjheng, yâ ta' kodhu dung-tèdungan. Yâ, sè penting kaulâ bân panjhennengngan kalabân duwâ' pendengar, kalabân duwâ' talinga nèka bisa mèrengngaghi, tor mandhâr moghâ atèna jhughân parèngna mèrengngaghi tor narèma. Amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Moghâ-moghâ kalabân tello' pegghângan Qouliyah 371 mengudara. Moghâ-moghâ para pencintanya sadhâjâ ghi pribadi dân kaulâ panèka, tokang padâpa'na nèka. Mandhâr-mandhâr sareng Allah parèngna sè manfaat, Tor jhughân sè sadhâjâna mandhâr kèngènga sè barokah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Shalawat tor salam moghâ-moghâ tettep kaator attas Nabi, jhughân panotan bhâdhân kaulâ sadhâjâ, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èsambhung dâ' ka sè sabellunna. Èsambhungngaghi dâ' ka sè sabellunna, penting-pentingnga karna istiqomah. Èngghi karna dhân kaulâ sadhâjâ narèma parènta berrâ'. Karna kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâna narèma parènta-parènta berrâ'. Lebbi-lebbi parènta sè èpaksa. Ghi maksodda èpaksana ghi sesuai kalabân kakowadhânna manossana. Allah Ta'ala tidak akan pernah memaksakan sesuatu perintah manabi ta' jhât pon la èakor bân Allah, èator bi' Allah, èator bi' Allah, mon parènta nèka pastè èkakellarèn, pastè èkakowadhin, ampon. Buktèna èngghi nèka parènta kaulâ bân panjhennengngan narèma solat nè. Dhâddhi, okoranna solat dâ' ka ommaddhâ Nabi Muhammad panèka ampon la èokor Allah sesuai kalabân kakowadhân sè èparèngaghi Allah dâ' ka ommat Muhammad. Kowat fisik kaangghuy ngalakowaghi saponapa bânnya' raka'at, 17 raka'at sè dibagi-bagi, dibagi-bagi. Ada empat raka'at, ada tiga raka'at, ada dua raka'at. Sè empa' raka'at èngghi pa' bâkto, sè empa' raka'at nèka tello bâkto. Sè tello raka'at sabâkto, sè du raka'at coma sama sabâkto. Ghi bânnya'an sè empa' raka'at. Empa' raka'at nèka mon ngokor dâri fisik kaulâ bân panjhennengngan, kor-okor ghâllu ka, ompamana kor-okor ka orèng tanè. Orèng tanè alako neng saarèyan neng tegghâl nè tadâ' rassa lesso. Dhâddhi mon la èokor ka solat coma 5 mennit, 7 mennit, palèng abit 10 mennit selesai. Dhâddhi, katon mustahil, kaulâ bân panjhennengngan katon mohal, katon ta' parcajâ. Mon kaulâ bân sampèyan pas bisa nèngghâl solat nèka ta' parcajâ. Mon kaulâ bân panjhennengngan nèngghâl solat nèka ta' parcajâ. Tapè kenapa kok masih betul, kok lekar, kenapa? Tapi ternyata kok terjadi solat nèka bânnya' sè adhingghâl. Nah, nèka sè kodhu èsarè neng è dâlem bâ'-abâ'ân kaulâ bân panjhennengngan dâri ka'emma kalemahan nèka. Ghi karna sè la èpangghi lèbât kata istiqomah. Ghi korang istiqomah nèka. Korang istiqomah. Padahal ca'èpon dhâbu sè ampon la lastarè atorraghi, "As-shalatu jami'atun li jami'it tha'at." Solat nèka ngompollaghi dâ' kasabâdâna ibadah-ibadah sè laèn. Dhâddhi, alengkapi, aghenna'è solat nèka. Mangkana solat nèka molja, tor solat nèka jhâ' tèng-èntèngngaghi, karna parènta sè berrâ', dâ' jhung berrâ'ân, ètèmbhâng daripada solat nèka. Sè laèn dâri mateppa'a mabhendherrâ ghâllu lakona. Laèn daripada ka'ènto, kaulâ bân panjhennengngan sè pas maaktif, sè pas manapa, marutinna maksodda. Sè pas bisa betul-betul abâ' nèka ta' dhâddhi sè ngèntèng, selalu bisa ajâgâ dâ' solat nèka. Dhâddhi, nèka bânnè bhârâng sè pang-ghâmpang. Termasuk ca'èpon, "Famin jumlatiha al-jihad." Marè ri'-bâri' nèka. Termasuk di antarana daripada ta'at sè kasebbhut, Al-jihadu dhinèng berjuang. Fa innal musalliya yujahidu aduwwain, nafsahu wa syaitanah. Èpon manabi orèng sè asolat nèka padâna sè berjuang, padâ bân rèng aperrang. Dhâddhi rèng abhâjâng nè padâ bân rèng aperrang. Padâ rèng aperrang. Ngala'aghina nafsona, ngala'aghina sètanna. Dhâddhi mon marè bhâjâng sampèyan pagghun ta' bisa makala ka sètanna, ta' bisa makala ka nafsona, ya berarti perjuangannya kalah. Perrangnga kalah, kalah perrang. Kalah perrang. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan manabi, napa, manabi asolat. Ternyata saastana solat, kaulâ bân panjhennengngan ghi' èpangarohi bi' sètanna, èpangarohi bi' nafsona. Nah, polè pangaro-pangaro kasebbhut sampè' napa? Ya, mesti sampè' ngenna' ka bâ'-abâ'ân nèka. Tidak boleh tidak harus mengikuti kata-katana sètan, noro'è kata tergodana sètan, noro'è kata tergodana nafsu nèka. Ya, berarti sholatnya gagal. Berarti berjuang lewat sholatnya gagal, ya. Ma' bisa gagal berjuang di dalam sholat? Ya, mungkin sholatnya ta' ghenna, mungkin sholatnya ta' teppa'. Mangkana jhâ' sampè' napa? Jhâ' sampè' kita dhâddhi rèng tanè tanpa sholat. Jhâ' sampè' kita dhâddhi padhâghâng tanpa sholat. Jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi kèyaè tanpa sholat, dhâddhi santrè tanpa sholat. Lebih-lebih bentar lagi, sekarang hari keberapa? Hari ke-18 kalau ndak keliru. Mungkin hari ke-18. Di Oktober tanggal 22 nèka hari santri. Jhâ' ghun koca' hari santri. Arè santrè tapè santrèna ta' bhender. Arè santrè tapè santrèna ta' èjâb. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Dipaènga'aghi setiap taon kita mon pernah nyantrè, pernah jadi santrina ulama, dihormati hari santri nèka. Ya, maksudnya kenanglah, ya, masa-masa abâ' lambâ' bâdâ neng pesantren, napa sè èpakonnaghi kèyaè? Napa sè èhaddamaghi, sè èladhinaghi ka kèyaè? Tettep kaulâ bân panjhennengngan torè angghuy walaupun la bâdâ neng po'-compo', walaupun la bâdâ neng rumah tangga. La bâdâ neng lalem keluarga, maksud. Lebih-lebih tettep ajâgâna akhlak, ajâgâna moral, ajâgâna akhlak, ajâgâna adab. Ini penting nèka. Ini pas santrè pas dhâk-jhâlâdhâghân. Ghi pasampung pagghun. Ayyuhafidhu ma bainakum wa baina syaikhikum. Dhâddhi, jalinan napa, hubungan dâ' ka ghuru nèka usahakan tetep baik, tetep bagus. Jhâ' sampè' meggâ'i hubunganna bân kèyaèna. Jhâ' sampè' meggâ'i hubungan bân ghuruna. Dhâddhi, jhâ' sampè' dhâddhi santrè, jangan sampai jadi santri tanpa sholat. Jhâ' sampè' dhâddhi nelayan tanpa sholat. Jhâ' sampè' dhâddhi tokang ternak, baik ya ternak sapi, ternak bebek, ternak ayam, dan peternak-peternak yang lain tanto bisaos, jhâ' sampè' jadi peternak tanpa sholat. Jhâ' dhâddhi pengusaha tanpa sholat. Jhâ' dhâddhi pejabat tanpa sholat. Jhâ' dhâddhi aparatur pamarènta tanpa sholat. Jhâ' dhâddhi tentara tanpa sholat. Jhâ' dhâddhi polisi tanpa sholat. Sapa polè? Jhâ' dhâddhi breaker tanpa sholat. ta' osa paènga'è soal sholat. Kaulâ tettep maènga'è. Jhâ' sè maksod kaulâ tanpa sholat bânnè ghun coma sekedar sebatas kaulâ bân panjhennengngan ngalakoaghi ka sholat. Maksod kaulâ, ompamana sè terakhir, jangan jadi breaker tanpa sholat. Maksodda, jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi breaker tanpa sholat. Dâ'emma breaker tanpa sholat? Bânnè orèng-orèng breaker nè ta' sholat, bâli asholat kèng sholat adâ' adhuna. Dâ'emma sholat sè adâ' adhuna? Bâ'na sholat tapè ghi' kala ka sètanna. Bâ'na sholat ghi' kala ka napsona. Buktèna, korang bânnya' ca-kanca breaker sè ghi' amosowan. Iyâ, sè ta' breaker jhughân bânnya' ghi' sè ta' amosowan, sè amosowan. Korang bânnya' breaker-breaker sè ghi' berseteru la, ta' nyapa, soker. Kan komunikasi penting kalau frekuensi itu dibawa kaangghuy mengikat tali persaudaraan. Jadi, bantuan untuk silaturahim. Ma' sabâb, ma' bisa, ma' pas bisa. Kontek dhâddhi sarana kaangghuy atokaran. Kontek dhâddhi sarana kaangghuy perpecahan. Kontek dhâddhi sarana kaangghuy amosowan, sokeran, sendiminan. Ya, berarti breaker itu semua yang seperti itu tanpa sholat. Kan sapa sè tanpa sholat? Jhâ' engko' asholat, tapè makè asholat ma' ghi' kala ka napsona. Ma' ghi' kala ka. Masa' pas rè-bânarè andi' sholat pas kala ka napsona? Kan sholat nèka napa? Aghândhu' jihad. Sholat nèka aghândhu' berjuang. Masa' iyâ selalu kala berjuang? Kèng dâ' remma jhâlânna sè berjuang sampèyan pas dhâddhi kala? Dâ' remma kèng sè aperrang merrangè sètanna bân merrangè napsona, mè' pas lako kala? Pas kala ka sètanna. Pas kala ka napsona. Bhender manossa nèka bânnè pas kodhu mennang sadhâjâ, ma' coma lèbât sèttong jhâlân sè la Allah marènta'aghi sholat. Pangèran marènta'aghi sholat nèka bânnè bâdân-bâdân, ma'. Kanjeng Nabi panggil langsung. Kanjeng Nabi panggil langsung. Tadâ' para nabi-nabina Allah sè ngadhep Allah salaèn daripada Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè mon daripada hal nèka tojjhuwânna salaèn Allah ngatorraghina tandhâ-tandhâ kobâsana Allah, pon jhughân è sa'at panèka Rasulullah èparènta ngalakonaghi sholat. Ghibân ommat nèka, ghi kaulâ bân panjhennengngan nèka. Nah, mangkana kaulâ bân panjhennengngan kakowadhân sè sanget èkabhuto neng è dhâlem kaodi'ân panèka tadâ' laèn kaangghuy mamerrangè napso, mamerrangè sètan, merrangè napso, merrangè sètan, nèka tadâ' laèn sholat. Ma' sholat sè lako kala. Ma' sholat kaulâ bân panjhennengngan, maksodda ghi, mè' kaulâ bân panjhennengngan sanaosa la asholat, mè' lako pagghun kala ka napso, mè' lako pagghun kala ka sètan. Kèng èlakonè enga' apa bhâjângnga? Kèng èngalakonè enga' apa sholat? Sènga' mè' kèng abhâjâng dhik dâ' tèmor, iyâ. Sènga' mè' kèng abhâjâng dhik dâ' lao', iyâ. Sènga' mè' abhâjâng kèng dhik dâ' dâjâ, iyâ. Sènga' mè' ta' ngadhep ka kiblat teppa', iyâ. Kor dhik dâ' bârâ' pas ngadhep. È dimma ara bârâ'ân kiblat? Apakah iyâ kiblat la lempeng loros kalabân napa sè èkoca'aghi bârâ'ân kaulâ bân sampèyan? Kodhu sarè. Mangkana ijtihad neng è kiblat nèka termasuk bagian daripada pentingnya sholat. Termasuk daripada pentingnya sholat. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Aduh. Abhâjâng. Tapè ghi' sentimenan, abhâjâng, tapè ghi' co-ngocowan, abhâjâng, tapè ghi' la'-nyala'an, abhâjâng. Itu berarti ta' abhâjâng ongghuwân, berarti. Berarti ta' solat ongghuwân. Mè' jhât abhâjâng saradda ta' ghenna'. Aodu'en mè' sala. Apa aglèbher, aglèbher, aglèbher ghun aodu'. Èdhâken pokon becca. Bâdâ sarat odu' nèka. Mangkana ngajhi lu. Bhendher ca'an odu'en teppa'. Soccè mon hadassa. Mè' ta' soccè najissa. Mè' bi' kalambhina bâdâ sè najis, mè' tempat bhâjângnga bâdâ sè najis, mè' angghuyyâ bâdâ sè najis, mè' kennengnganna bâdâ sè najis. Notobhân aurat. Mè' ta' teppa' notobhân aurat. Ngadhep ka kiblat, termasuk syarat daripada salat ngadhep ka kiblat. Mè' ngadhep ka kiblat to korang ngepas sampèyan, kor dâ' bârâ'. Ngabâssaghi romana polana dâ' lao' pas èangghep pas loros pas dâri romana dâ' bârâ' pas rèken ka kiblat. Sadhâjâna kodhu èator, termasuk maso'en bâkto. Mungkin bâktona ghi' ta' maso'. Ghi' ta' maso' dhuhur, pas bhâjâng dhuhur. Ghi' ta' maso' asar, pas bhâjâng asar. Atau nabâs talèmbâs. Abhâjâng dhuhur neng bâkto asar, atau abhâjâng asar neng bâkto maghrib. Nah, penting sè kodhu èjâgâ neng è dâlem solat nèka, Ma'. Solat nèka kan fardu, kan? Solat sè lèma bâkto nèka kan wajib, kan? Nah, penting neng è dâlem kaulâ bân panjhennengngan ngalaksana'aghi solat nèka. Tadâ' laèn, onènga kaulâ bân panjhennengngan bahwa solat itu solat fardu, solat yang diwajibkan. Jhâ' sampè' abâ'na andi' pangrasa'an, ghi. Dâri sabâgiyân fardu-farduna solat. Mon itu andi' napa, andi' kaparcajâ'ân bahwa itulah sunnah. Pas jhughân ajhâuwin hal-hal sè abhâtallaghi, sènga' mè' sampèyan karna ta' tao ka sè èbhâtallaghi. Apa'an sè abhâtallaghi ka solat? Apa'an sè abhâtallaghi ka solat, sampèyan ta' onèng. Sèng ta' onèng, ternyata sampèyan è bâkto solat, ternyata sering-sering kaulâ bân panjhennengngan ngalakoaghi yang membatalkan solat, tapi kebetulan tidak tahu jhâ' mon hal itu membatalkan, ompama. Ma' ta' tao, karna budhu. Ma' budhu, karna ta' ajhâr. Dhâddhina, mon can ghellâ' dâri rèng tanè, dâri kellas tanè, dâri kellas dhâghâng, dâri kellas kèyaè, dâri kellas santrè, dâri kellas ustad, kabbhi kantos terakhir kellassa breaker. Sè asolat tanpa daripada syarat-syaratnya solat itu, maka berarti kaulâ bân panjhennengngan para breaker-breaker nèka ghun karè asolat. Kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâna sè ampon ghellâ' dhâri sebbhut, peternak, petani, nelayan, semuanya lah, pejabat, semuanya lah. Semuanya tanpa solat. Arapa? Karna asolat tanpa syarat. Dhâddhi ta' ngenna' mon bâdâ solat kata-kata jihad, mon bâdâ solat panèka, napa? Ca'èpon dhâbu, "Fa min jumlatiha al-jihad, fa innal musalliya yujahiduna, fa innal musalliya yujahidu aduwaini nafsahu, aduwaini nafsahu wasyaitan." Dhâddhi mon dhâng asolat nèka merrangin sètan, merrangin nafsu bân sètan. Nah, ternyata sampèyan makè la asolat, tapè sampèyan ta' bângal alang-langè sètanna, ta' bângal alang-langè nafsona, makè kanca sabhârengnganna ètokarèn, makè kanca sabhârengnganna èmosowèn, makè kanca sabhârengnganna èsokerrèn, makè kanca sabhârengnganna èsentimenèn. Berarti sampèyan nèka breaker tanpa solat. Torè, terutama ghi ca-kanca, sami-sami breaker nèka. Mangkana alhamdulillah ghi ma'. Kaulâ kabicara kadhâ' nèka, polana kita berangkatnya, kaulâ pangajiân kan lèbât kabreakeran nèka, ma'. Dhâddhi parlo kaulâ salèng ngènga'è ghi, ngènga'è abâ' kaulâ selaku breaker ghi, kaulâ nèka sè èkènga'è ghâllu. Cuma karena bisa didengar di mana-mana, ya mungkin yang mendengarkan bagi breaker-breaker kita kaulâ bân panjhennengngan torè dengarkan. "ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا," dhâbuna Allah, "وهم لا يسمعون." Sènga' bân jhâ' ghun dhâddhi koca' ngèdhing, tapè ternyata atèna ta' narèma. Ngèdhing tapè atèna ta' narèma. Dhâddhi sè akar-tokar asapora. Jhâ' dina sampè' ghibâ matè tokaran jiyâ, jhâ' dina sampè' ghibâ matè sokerran jiyâ, jhâ' dina sampè' ghibâ matè sentimenan jiyâ. Asapora. Nèka ajhâghân bhâghus, ghi. Ajhâghân bhâghus nèka. Asapora. Nèka ajhâghân bhâghus. Mon sampèyan ta' endâ' asapora, berarti sampèyan ta' endâ' èajhâghâ sè saè. Iyâ, berarti terro odi' ta' saè, berarti. Sènga'. Mè' ta' èpasaè kabbhi bân Pangèran. Mè' ta' èpasaè kabbhi sareng Ghustè Allah. Ekonomina ta' èpasaè, keluargana ta' èpasaè, lebbi-lebbi hubungan bân sesama pas ta' saè. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillahi min dzalik. Dhâddhi torè ghuna'aghi frekuensi nèka kaangghuy mengikat tali persaudaraan dan silaturrahim yang kokoh. Jhâ' ghâbây sarana mon frekuensi nèka untuk jadi permusuhan. Ta' èman ka kontèka sampèyan sè mellè. Bânnè ghun, maksodda ta' èman bânnè masalah arghâna, mon ka arghâna mè' sampèyan la jhât la biyasa mellè kontèk lèn somalèn, ta' masalah. Tapè sampèyan nèka èrosak bân kontèk endâ' napa sampèyan? Sampèyan èrosak bi' kontèk endâ' napa sampèyan? Mangkana, ghuna'aghi andi' kontèk kaangghuy kor-akor, kaangghuy napa? Nalè'è sopajâ kaakoran nè tettep ta' ghâmpang èpangarohi lakon sètan sè ta' maakorra, lakon sètan sè ta' maakorra, lakon nafso sè ta' maakorra. Lakon sètan sè matokarna, lakon nafso sè matokarna. Jhâ' sampè' endâ' èpangarohi rowa. Jhâlânna kakowadhânna bâdâ neng dâlem istiqamah. Istiqamah mendukung sopajâ kaulâ bân panjhennengngan tettep dhâddhi rèng mapan tor sopan alakoghi solat sè lèma bâkto nèka. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bahkan ca'èpon ulama, ma', "Fa fis sholati shaumu," èkowa. Nèka nè. "Fa fis sholati as-shaumu." Dhâddhi, solat nèka juga punya kandungan puasa. Solat nèka punya kandungan puasa. Nèng kèr-pèkkèr èngghi ongghu, ma'. È dimma bâdâ ngabhâjâng ngakan, mara? È dimma bâdâ ngabhâjâng ngakan? Ngakan na ngakan. Adâ' padâ bân sè ta' abhâjâng, ta' sah bhâjângnga. Ta' sah bhâjângnga. Wong bâdâ rè-karèna nasè', bâdâ rè-karèna butèr neng è ghighi, pas taghâluno', bânnè èghâluno'. Bânnè, napa nyamana? Taghâluno', bânnè taghâluno', tapè èghâluno'. Mon taghâluno', kan tanpa disengaja nyamana. Mon èghâluno', ghighina èdodowaghi, èdodowaghi, pas bâdâ butèr, pas èkalodhu'. Bâh, rosak bhâjângnga, Pak. Napa? Karena dâ' bhidhâna bahkan melebihi daripada puasa, mon nyang kaulâ. Salat itu pastilah melebihi daripada puasa. Walaupun di dalam salat ini ada kandungan puasanya. Mon nyang kaulâ bânnè coma kandungan puasa. Torè. Rèng apasa ta' ollè ngakan. Oke? Rèng apasa ta' ollè ngakan. Rèng abhâjâng ta' ollè kèya. Rèng abhâjâng ta' ollè ngakan. Rèng apasa ta' ollè ngakan kèya. Rèng abhâjâng ta' ollè acaca. Rèng apasa? Ini adalah kan ghi' kowadhân salat nè. Mon rèng abhâjâng, mon rèng salat ta' ollè. Nah, rèng salat ta' ollè napa? Ta' ollè ngakan, ta' ollè makan. Orang salat tidak boleh makan. Orang berpuasa pun juga tidak boleh makan. Setelah orang-orang salat tidak boleh bicara, apakah orang berpuasa tidak boleh berbicara? Itulah, dimennang ghi' kakowadhân salat nèka. Neng apasa kan makè ta' ngakan acaca, ma'. Acaca, acaca. Lebbi-lebbi breaker kan saarè ta' bu-ambu nyarè malem èko. Èngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi sakalèan aghi', baik perkumpulan-perkumpulan sè berkaitan karena berkaitan dengan orari nèka atau rapi nèka, ada usahakan. Kadhi napa? Kaulâ lebur sabâb ma' senneng mon ca-kanca breaker nèka kor-akor sanèka. Kaulâ du'aaghi, makè ta' kennal sadhâjâna kaulâ, kaulâ du'aaghi makè sè ta' kennal, ya Allah. Ca-kanca breaker sè kor-akor, ya Allah, mandhâr moghâ èparèngana kaakoranna panèka lèn-jhâlân sowarghâna. Sanèka kaulâ du'a. Karena kaulâ terro du'ana kèya. Kaulâ terro du'ana kèya. Ya Allah, napa polè kaulâ jhât adu'a? Mon kaulâ nèka bâgiyân daripada breaker-breaker mereka-mereka nèka, ta' èngghi? Allahumma ya Allah, kalabân èdina ajunan, ya Allah, tor ridhona ajunan, ya Allah. Sadhâjâ ca-kanca breaker-breaker. Nah, ini kan, sadhâjâna ca-kanca breaker-breaker, ya Allah, abdhina nyo'on dâ' ajunan. Mandhâr-mandhâr kabreakeranna panèka dhâddhiyâ panyebab lèn-jhâlânna mon ajunan aparènga kaghâmpangan sowarghâna ajunan. Alhamdulillah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Coma sabhâligghâ, mon breaker-breaker kalabân sarana ngebreaknya panèka justru membuat hal yang tidak pernah hal panèka èparènta'aghi Rasulullah. Bahkan hal panèka justru jadi larangan Rasulullah. Moghâ-moghâ breaker-breaker dhuli parèngna pètodhu tor pètoju' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dhâddhi kaulâ ngajhâk, torè kor-akor, torè bersatu, jhâ' tokaran, jhâ' sentiminan. Dhâddhi, nèng masa' nyaman rèng sentiminan, rèng sokeran, nèng masa' nyaman, sih. Rèng sokeran, rèng sentiminan nèka napa copè' nèng lèbâr. Wah, apa ta' bebas, dâssa tako', dâssa sengka, dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ, macem-macem lah. Dhâddhi rèng kor-akor bhâi lah. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Polè, è musim-musim nèka ghi' ta' ghellem dâ' rè marè corona nè, Ma'. Musim corona, corona sè ghi' ta' marè nèka torè cipta'aghi, amaèna ka po'-compo', mè' ta' sempat. Kan ghi, musim corona, tako' sabâgiyân bâdâ daerah sè è-lockdown bân samacem-samacem. Memang kita sulit masuk ke daerah nèka. Dhâddhi lèbât sarana kontak nèka, lèbât sarana radio nèka, torè cipta'aghi mon tettep katalè kalabân kaikat, kalabân kowat persaudaraan kaulâ bân panjhennengngan, walaupun lèbât sarana silaturrahim, lèbât sarana nèka, nah, lèbât sarana kontak nèka. Kan bisa banyak, "Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kadhi napa kabhâr?" "Saè, saè." Jhâ' bi-lebbi. Kadhâng-kadhâng sè bi-lebbi. Wis ta' lebur sampè' apèso-pèsowan nèng kontak. Kasabhârengan apèso. Anjing, hokom aso-pèsowan pada Islam panèka nèka ta' kèngèng. Jhâ' rèng ghun intermezzo, ya walaupun intermezzo. Kan dâ'-adâ'na kabbhi nèka ma' jhâ' lèbât dâri ghâjâ' ghâllu. Ghâjâ', ghâjâ', ghâjâ'. Jhâ' rèng bâri'na ghi', rèng bâri'na ghi' aghâjâ'. Rèng bâri'na ghi' aghâjâ'. Ma' pala dhâddhiyâ mosowan, pala dhâddhi sokeran. Jhâ' rèng bâri'na ghi' aghâjâ'. Itulah. Itu karena ta' kontrol. Ma' itu bisa ta' kontrol karena tanpa sholat. Yakin nih, yakin, yakin. Yakin karena tanpa sholat. Ya, tanpa beneran bisa jadi memang jhâ' ta' abhâjâng. Atau bâgi abhâjâng, jhâ' bhâjângnga ta' bhender. Arapa? Jhâ' ta' tao ka èlmona bhâjâng yang ghun ro-nèro. Dhâddhi berjuang kaulâ bân panjhennengngan melawan dua moso besar kaulâ bân panjhennengngan, nafsu bân sètan. Ta' bisa mengalahkan. Ta' bisa dua nafsu nèka dikalahkan. Karena apa? Karena cara makala dâri sholat. Kaulâ bânsa-bânsa sholat, Pak, ghun tidak bisa mengalahkan dua moso nèka. Mon sampè' satarètanan, padâ sakanca'an, terutama padâ breaker, satokaran, sasentiminan. Iyâ, karebbhâ la. Sè pentèng kaulâ marè maènga'. Moghâ-moghâ patabhârengnga bân pètonju'na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng tettep èdu'aaghi bi' kaulâ. Satokaran èdu'aaghi, dhâr dhuli akor. Dhâr dhuli akor. Sè sentiminan dhâr dhuli nyapa. Èdu'aaghi terros. Sè cè' lakar akor mandhâr parèngana kasakkenan. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sènga', sakalèyan aghi', jangan sampai tanpa sholat. Jangan sampai tanpa sholat. Jangan sampai tanpa sholat. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, ini kandungan puasa juga bâdâ è dâlem sholat nèka, bahkan melebihi. Mon rèng asolat ta' ollè ngakan. Ya, mon rèng asolat ta' ngakan, ya padâ rèng apasa ta' ngakan kèya. Mon rèng asolat ta' acaca. Nah, mon puasa. Kan bisa acaca puasa. Fa innal musalli la ya'kulu wa la yashrab. Karena orèng sholat tak bisa makan, tak bisa minum. Wa zadat, bân atamba neng è dâlem sholat, ala shiyami, atas puasa, bimunajati rabbih, kalabân amonajat tor-mator ka Pangèran ya sè kabulâ. Mon neng è dâlem sholat, ma', kan tor-mator terros ka Pangèran. Mon neng è dâlem puasa, è dimma? Iyâ, bâdâ kèya tor-mator ka Pangèran neng dâlem puasa nèka. Tapè bânnya'an kadhâng ta' tor-mator. Masa' neng kadhâng pagghun marè asaor tèdung pajâgâ para' morib. È dimma tor-mator ka Pangèran? Can ibadah puasa. Kan la ta' ngakan, kan la ta' ngènom. Iyâ, tor-mator, è dimma tor-mator ka Pangèran? Kan tadâ'. Laèn daripada sholat. Mon daripada sholat, langsung tor-mator. Dari awal takbiratul ihram, Allahu Akbar. Du'a iftitah la ngèdhâng mator ka Pangèran. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifa, musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Selesai takbiratul ihram, Allahu Akbar, langsung tor-mator ka Allah. Laèn ghi' Fatihana, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Majhârna kalimat-kalimat, majhârna ayat-ayat di antarana pètto' ayat neng Suratul Fatihah, nèka tamaso' hikmah sè sanget rajâ jhughân neng dâlem sholat. Bânnè pas congèrè, con, "Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Nèka ngrècon nyaman. Dhisè' kita sholat nè, masya Allah, ma'. Sholat nèka napa, ghi? Kadhi napa sampèyan mon la acabis ka ulama? Kadhi napa sampèyan mon la acabis dâ' ka rèng seppo duwâ'? Kadhi napa kaulâ bân panjhennengngan manabi acabis dâ' ka atasan? Kadhi napa kaulâ bân panjhennengngan manabi acabis dâ' ka ghuru? Kadhi napa kaulâ bân panjhennengngan manabi acabis dâ' ka orèng-orèng sè lekkas dihormati dan disegani kaulâ bân sampèyan? Kadhi napa kaulâ bân panjhennengngan acabis dâ' ka orèng-orèng sè biyasa atolong kaulâ bân sampèyan? Kan laèn, na'. Ya, lebbi-lebbi kadhi napa kaulâ bân panjhennengngan acabis dâ' ka Allah. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Masa iyâ sambi abhâjâng ngènga'è dhâghânganna? Masa èngghi kaulâ bân sampèyan teppa'na abhâjâng akan rèken, ya Allah. Teppa'na cabis ka Pangèran, sampèyan akan rèken hal sè ta' èkasennengngè Pangèran. Masa arèken dhâghângan neng sa'at abhâjâng? Dhâng-kadhâng jhât muncul nèka, èngghi nafso bân sètan nèka, ma'. Sanèka, tao jhât abâ'na teppa' ka rogi, yo, ma'. Ri'-bâri'na ajemmor bhâko teppa' ka kerendheng, ya. Abhâjâng dâ' ta' nyaman, dâ' la. Sè arèken biaya, aduh, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ilem atèna. Aduh, ko' rogina bârâmpa, ya, engko' mellè bhâlta bârâmpa, engko' bârâmpa, biaya landu'ân bârâmpa. Aduh, adâ' ancor, ancor, ancor bhâjâng nè. Ancor. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Lambâ' bâdâ carèta, ma'. È kètab nèka. Bâdâ orèng senneng maca'an Qur'an. Poko'en mon tanpa Qur'an orèng nèka nèka pas ta' nyaman, nèka. Orèng nèka tanpa Al-Qur'an, tanpa maca Qur'an nèka pas ta' nyaman neng-enneng nèka. Padâ bân orèng biyasa baca koran. Orang biasa baca koran, ngikuti koran-koran baru setiap pagi, mon ta' maca berita di koran nèka merasakan kurang dâremma ghi. Itulah orang-orang yang biasa baca koran. Nè, bâdâ carètana nè kètab nè. Bâdâ orèng nè ahli maca'an Qur'an. Mon pokon sakejjhâ' nèka, ma'. Pokon mon nangalè Qur'an, ma', ta' bisa sè ta' terro maca, ma'. Buh, hebat nè, ma'. Ghulâ nyarè jhâlân sè kadhâ' panèka malarat, ma', malarat. Nèngalè Qur'an nè, ma'. Mon nèngalè Qur'an malarat sè ta' ngala' Qur'an, mon Qur'an sè ta' kodhu èbâca nèka harus èbâca nè. Masya Allah. Dhâ' nèka, ma', sèttong bâkto, ma'. Orèng nèka bilâ ampon la dâpa' ka bâktona solat, Qur'an nèka mondur, ma'. Dhing dâpa' ka bâktona solat, Qur'an nèka panyèmpang. Arapa? Iyâ tako' abâ'na nèka sa'at asolat nèka bânnè ngadhep ka Allah, bâli ngadhep ka Al-Qur'an. Bâli pèkkèranna bânnè bân Allah, bâli pèkkèranna bân Qur'an. Ngene lho. Padahal Qur'an, kan. Kaulâ bân sampèyan bânnè. Teppa'na abhâjâng, enga' ka kalkulator. Teppa' abhâjâng, enga' ka kalkulator. Teppa' abhâjâng, rèken-rèken dhâghângan rowa. Rèken-rèken apa sè karogi rowa. Rèken dhâghângan bâlânjhâ'ân-bâlânjhâ'ân sè ghi' ta' èarghâi rowa. Adhu, ancor, ancor. Bânnè ghun pèssèna tellor sè ancor, makè solat ancor. Makè solat nèka ancor. Lebbi-lebbi pas andi' tang pèotangan ka orèng. Andi' tang pèotangan ka orèng sè ghi' ta' èserraè. Posang, posang. Sè lebbi posang andi' otang ka orèng, ta' nyerra. Adhu, ya Allah. Sè sakejjhâ' ètagi la kok. Adhu, palak. Ya Allah, na'udzubillah, tsumma na'udzubillah min dzalik. Jadi, jangan sampai tanpa sholat. Jangan sampai, sekali lagi, jangan sampai tanpa sholat. Allahumma shalli ala Muhammad. Wa qala an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, bâdâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Jami'ul muftaradat iftaradaha Allahu ta'ala fil ardi illa shalah, fa innallaha iftaradaha fis sama', wa ana baina yadaihi." Ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi, sabâdâna parènta-parènta wajib nèka sareng Allah èparènta'aghi neng è bhumè nèka. Maksodda èngghi Allah marènta dâ' Nabi Muhammad, manabi Kanjeng Nabi Muhammad nè neng bhumè. Laèn halla bân solat. Mon solat, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Innallaha iftaradaha." Saongghuna Allah nèka marènta wajib Allah dâ' ka solat, fis sama'i, neng dâlem langngè', wa ana baina yadaihi, sedangkan sèngko' arèya bâdâ è ajunanna Allah. Nah, itu Kanjeng Nabi nè. Tèmon èro'-toro', èro'-toro', ma'. Dâri awwalla Allah nyèpta'aghi nabi, dâri Nabi Adam ka Nabi Isa. Sadhâjâna sè apangghi Allah nè neng sowarghâ. Sabâdâna kabbhi para nabi sè apangghi bi' Allah nèka neng è sowarghâ. Kaulâ bân sampèyan kaulâ lagghu' bhâkal pangghi Allah kèya kor maso' sowarghâ, iyâ neng sowarghâ. Bilâ katemmon Allah neng è sowarghâ? Dhing arè Jum'at. Allah bhâkal ngatorraghi dzâddhâ, mapaddhângnga dzâddhâ dâ' ka ahli sowarghâ, èngghi panèka teppa'an bilâ Jum'at. Mangkana orèng-orèng sè ngarghâi Jum'at, sè ngormadhi Jum'at, sè salalu perhatian tentang ibadah Jum'at, nèka orèng sè lagghu' bhâkal serrèng apangghi bi' Allah Jum'at neng sowarghâ. Andi' artè bhâkal maso' sowarghâ. Amin, amin, ya rabbal alamin. Mangkana jhâ' kal-nakal solat Jum'at. Dhâddhi, sabâdâna parènta-parènta wajib nèka neng è dhunnya kabbhi nè, Ma'. È dhunnya kabbhi. Kecuali solat nèka iftaradaha fis sama', wa ana baina yadaih, dhâbuna Kanjeng Nabi. Allah Ta'ala marènta'aghi solat neng è langngè'. Engko' teppa'an bâdâ è ajunanna Allah. Dhâddhi, Kanjeng Nabi Muhammad satu-satunya nabi sè pernah apangghi Allah sabellunna ka sowarghâ. Kan sabellunna bâdâ kapatèyan, kan? Kanjeng Nabi sè apangghi Allah kan ghi' ta' sèdhâ Kanjeng Nabi. È dâlem parjhâlânan Rihlatul Isra bân Mi'raj. È dâlem parjhâlânan Isra bân Mi'raj, Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apangghi bi' Allah, jun-ajunan bi' Allah. Sè ka'dimma manabi Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad narèma parènta solat nèka. Ya, berarti solat itu penting, ya, penting sekali. Penting sekali, karena tadâ' parènta wajib sè diperintahkan langsung secara jun-ajunan Allah bi' Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selain daripada solat nèka tadâ'. Cè' solat nèka. Mangkana sekali-kali kaulâ bân panjhennengngan jangan sampè' tanpa solat. Jangan sampè' tanpa solat. Kaulâ bân sampèyan jhâ' sampè' ngangghuy odi' tanpa abhâjâng. Torè bhâjâng, torè solat. Nèka jhâm nèka cem-macem jhâm nèka, Ma'. Ghellâ' jhâmma tokang ngabsen, katon santa' ghâllu, katon. Ah, katon lèrè ghâllu, katon. Padahal neng HP kaulâ ampon la kan èangghuy otomatisnya nèka, Ma'. Mon èangghuy otomatisnya kan sè jelas HP ini cocok terros berarti nèka. Samangkèn masih jam 7 kurang 4 menit. Coba tèngghu neng HP-HP-na, mè' HP-HP iyâ ta' padâ nèka, Ma'. Mè' HP-na tokang ngabsen ghellâ' ta' padâ atau ta' ngangghuy HP, mè' ngangghuy jhâm. Mon ngangghuy jhâm kodhu cocokaghi, Ma'. Ngejhâm nèka atoranna nèka ta' seperti HP, ta' seperti handphone, Ma'. Bisa-bisa baterena lemah, bisa-bisa, ya, ta' tao la. Mangkana segghut-segghut cocokaghi. Mangkana kaulâ ngarep kepada tokang absen siapapun yang biasa absensi pagi, jadi pimpinan absensi pagi, saya minta supaya cocokkan waktunya dengan kaulâ. Cocokkan waktunya dengan yang di studio nèka. Dhâddhi pacocok bâktona bi' sè bâdâ neng studio nèka. Dhâddhi malè kompak, malè sampak nyaman. Mangkèn yang di studio masih jam berapa? Jam 6 lewat 57. Nah, jam 6 lewat 57. Nèka bâkto sè empon la bâdâ nè'è atoran è handphone nèka. Pon èator ka otomatis nèka, ta' bisa èbâ-obâ nèka. Noro' dissa' la, noro' internet nèka empon la. Tarètan sadhâjâ kaulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala, samangkèn pokol 7 korang 3 mennit. Korang 4 mennit, ko. Korang 2 mennit. Dhâddhi, dâ' ka tokang absen, baik siapapun yang biasa absen, cocokkan bi' yang di studio, supaya ngepas maksudnya. Sekarang udah jam 7 kurang 2 menit. Jam 7 korang 2 mennit. Pendengar pencinta Kaulia 371 sè bhâdhân kaulâ hormati, ghi cokop aghi saanto bisaos, insyaallah lagghu' nerrossaghi sakonè' tentang soal solat nèka, ma'lè kaulâ bân panjhennengngan betul-betul paham bahwa solat nèka sè aghibâ'â kasadhâjâ'ânna mon manossa nèka bhâkal dhâddhi orèng sè ontong. Kan neng dâlem solat bâdâ gerakan-gerakan, Ma'. Takbiratul ihram itu dan semacamnya. Nèka bâdâ arti-artina kabbhi, nè. Ruku', sujud, apa itu semua. Nè. Nabi ta' kalèro bâdâ artina kabbhi, ma' bâdâ ruku', sènè ghellâ'. Apa artina ruku', rowa? Ma' bâdâ takbiratul ihram, apa artina takbiratul ihram? Moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, papangghiyân sè è pagi mangkèn nèka abhâkta dâ' ka sè lebbi manfaat ètèmbhâng dâri arè-arè sabellunna. Moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala lèbât kaistiqoma'an kaulâ bân panjhennengngan bhâkal dhâddhi sè lebbi kowat ngajhâlannaghi sadhâjâna tanggung jawab dâri sekian banyak parènta-parèntana Allah, terutama yang wajib maksudnya. Tor jhughân demi kedekatan dhân kaulâ salalu kepada Allah, dan demi kaulâ bân panjhennengngan selalu didekati oleh Allah, sè ta' pas-lepas kaulâ bân panjhennengngan selalu ta' adhingghâl sunnah. Nah, ta' adhingghâl hal-hal sè èsonnattaghi. Qobliyah, ba'diyah, jhâ' loppaèn. Duha, jhâ' loppaèn. Tahajjud, jhâ' loppaèn. Witir, ya, kalau witir, ya witir lah. Witir, ca'èpon ba'dun ulama jhughân, ca'èpon dâri sajân, mon lakar kita dalam posisi, dalam napa? Posisi, ya. Dalam situasi Empon lastarè jâgâ dâri tèdung, umpamana. Nèka ba'dul ulama adhâbuwâghi jhâ' salat tahajjud, èkowa. Dâremma? Salat witir, Pak. Karena nèng è salat witir, dhâggi' bhâkal ollè duwâ' pahala. Salat witir dapat, salat tahajjud juga dapat. Allahumma shalli ala Muhammad. Sebagian ulama dhâbu sanèka. Pencinta pendengar Kuliah 371 sè bhâdhân kaulâ hormati, sakèran cokop sakènto bisaos. Moghâ-moghâ napa sè èsampayaghi bhâkta lebbi guna, lebbi manfaat, lebbi barokah daripada yang kemarin. Dan mudah-mudahan untuk esok parèngnya lebih sukses lagi. Kekuatan iman tambah-tambah kuat, peraturan agama tambah seken, sadhâjâna usaha kaulâ bân panjhennengngan tarètan hajat, sè andi' jhât-hajhâdhân èpatekka sareng Allah, rejekkèna èpasajhân tambah mora, rejekkèna èpasajhân tambah luas, dhâghângnga pasajhân tambah larès, tor moghâ-moghâ kalowargana èparèngana tambah-tambah harmonis. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa la tuwallina waliyan siwak. Waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Èpaènga' rè bân arè, èjhâk-ajhâk ta' rè-marè, nyarè sè wajib èsarè, tèngka bhâghus ma' abhuktè, paham dâ' ka sè èsarè, sabâb bâbersèna atè, paddhâng èlmo sè nèra'è, dâ' parènta èbhâktè'è. Atamba sekkenna talè, ngampel ta' ècot-locotè, persatuan sanget soccè, karna èlmo sè nalè'è. Ontong bânnya' orèng soleh sè andi' bellâssa atè, ontong bânnya' orèng soleh sè andi' bellâssa atè, dâ' ka sè budhu mèkkèrè, kosong atè èessè'è, sajân terrang atè-ngatè, alaksana'aghi bhâktè, sètan napso jhâ' torotè, 371 sarè. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh, mewakili Rano. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh. Della, cè' ngibâ. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Perseron, Retorat. Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, bârâ' ghunong Al-Barokah pas lagi kecorongan, salah ngejedul. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Songko', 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 songko'. Roko' kok ta' noro'. Songko' mabelliyaghi, songko'. Al-Barokah. Al-Barokah ta' langkong, songko'. Torna saya ta'. Al-Barokah mau turun, langsung turun Al-Barokah, saporaan, saporaan. Jhâ' irian, jhâ' irian. Untuk rekan-rekan jhâ' amosowan, langsung Al-Barokah turun. Assalamualaikum. Sandal jhâ' foto boropan. Sandal jhâ' ngèbâ sè anyar, mon ghellâ' ngèbâ laju. Kèrè adâ' kèrèna sandal. Lèngser adâ', adâ'. Sandal pabâli, pabâli, pabâli. Pancung, pancung, sandal taporop. Mon din pancung, ta' kèra taporop, adâ' padâ. Ghânèka mon ngèbâ'â sandhâlla kaulâ, kèng nyarè malarat. Nyarè masalah, gua, Jung. Ghâllu, sandhâlla pancung, ta' kèra padâ. Sè tao ngangghuy sandal mbè' ghân bettessa. Ghi' èangghuy. Seddheng, yâ, Jung. Mon èangghuy, yâ, bulâ nèka èangghuy dâpa' ka bettessa, sèra. Ko nancung ghi' sandal du'en maso'. Mbok nongko sè bârâmma ra ko sè tenang, santai, bro. Santai, bro. Iyâ, mon sokona bâ'na korèng. Sapa rè andi' sandal nè'-kènè' ra, cècèr? Oh, kabbhiyaghi, Mbak Lèngser. Ngajuweng, Mbak Lèngser. Ngajuweng. Jago mè' amper ta' kellar. Lemak sih. Anu, ngangghuy amper anu, Ser. Amper masjid, Ser. Oh. Jhâ' ghi' tèngghi, haleddhu dhâggi'. Jago mè' amper ta' kellar, Dra. Amper ta' kellar ngala' amper masjid. Ngajuweng, ngajuweng, jhâ' ghi' tèngghi, jhâ' ta' santa'. Seperti itu, Rujar. Anu, Mas Indra, ampera masjid, adâ' ampera masjid sè palèng rajâ jâ, Mas Indra. Bâdâ. Itu, bâdâ, bâdâ, bâdâ. Demikian. Aleddhu' dhâggi' nempa' lèngsèr. Situ kan, risip dah. Gitu, sè rajâ. Awan. Risip kok. Belum. Enten. Enten jârèya ghulâ mè' ngangghuy risip korèk. Bâdâ nè'-kènè', Pak. Monitor. Begitu korang ngesreng di, anu, namanya, abeng-gelembeng ibu di korèk. Iya, ini. Itu, Cik. Lu, lu. Aduh. Aku risip bulâ sakonè'. Kèngkè' tèko ghi. Cik, cik, cik. Ah. Ganti. Nah, nèka. Yâ, wong gerung ibu deh. Gung, gung, gung. Ghellâ'-ghellâ' bân Jeffrey udah gila. Umur maju. Nah, kadang dia. Pende ya, pende ya. Nyoro Jep, nyoro Jep, nyoro Jep. Kan keadaan. Nyerot, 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 nyerot. Jep, tidak mengadek. Nyerot, Jep. Bagi bo kancana, heh? Ah, begitu. Korek. Gitu, Pak. Macam umat ya. Jadi apa ya? Nawa nang anu iya, Jo. Ngajunggi. Cek, cek, cek. Nah, malah. Berarti ana ya? Ah, Pak. Iwas, iwas ada ki bos selak. Nyaman. Udah, entang gigi pas lah kalemongan, Jep. Lagi es batu, maksud. Ngajuweng, ngajuweng, angke kepi. Hahaha. Orang es batu, jangan lèngsèr juga. Alang. Wah, ini lagi pas. Apa dia, ya? Ah, korek. Balik. Roger, ya. Oh. Ghi' pas sasèrana. Alhamdulillahirabbil alamin. Begitu, Pak Lengser. Korek. Ghi' pas. Jhâtong tambâ kiri di atas kantong. Dateng aja. Thank you, ya, terus melihat anu, sè rajâ sè tong è attas. Mon lo marè ngèsèr, anu, tapè, anu, na, asèra kok harga mowa. Èngghi, bherri' èlem, Buddha. Manabi bisa ngembong, Pak. Mè' cothot, mè' aghilèng ka mowa, korèk. Kirèm marèna pas opera. Sip, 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 sip. Raup kipas angin. Begitu, Pak Lengser. Sapa ngobah-ngobah volume, ra? Medium, Ser. Nyaman, pon. Pon mulus-mulus. Sè nyaman ngangghuy kipas apa, Ser? Merek, Ser? Ngangghuy Miyako, Miyako. Udah sè tegghu' rowa koreksi sè ya, Mbak, ya, dâ' namowa. Ngangghuy Akai. Nah, kan bâdâ merek Akai, sabâ' dâ' namowa. Rexona kok. Mapan laju. Itu, Pak. Bherri'i lobâng ngèrèngnga, bherri' talè korèk. Ma' Rexona palèng sè rèdhâ. Ndak teppa', bherri'i mellè Rexona. Bâdâ Rexona sè lambâ' itu. Sè mon èsodhuk kalowar anuna, essèna itu. Itu lobâng ngèrèngnga bherri' tèr-èntèrran èsenta' kalowar ka dâlem korèk. Heeh. Sè la ollè angèn ollè ro'om. Gila Agus, wah. Agil. Pon Pak Lengser. Ta' osa anu Rexona, Pak Ghedhâng. Anu, Pak, Pancung. Jârèya botol anu, bâddhân balsem, wah. Sè caplang, sè hijau. Lobângnga di attas, di èrèng, senta'. Itu, gumbeng-lebbeng polè èhona situ. Aobâ polè, anu, Ndra. Napa nobâ? Cik, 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 cik. Ta' obâ, Pak Jung. Obâ, tanya ka Lengser. Ndra, sabâ' kahal, Ndra. Jârèya sabâ' ka apa? Guguk, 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 ya, budi. Apa saja? Oh. Pernah napa hal? Sarè laju hal. Sabâna vokal, sabâ' kadi'na solèng. Guguk, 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 guguk. Apa hal nèko, Ser? Ca'na, madâpa', wah. Iki èkakan solèng Ser Indra. Pèra' ca'na ghiyâ. Wah, è budi kan mon sè lengser. Ha. Wah, è budi. Sè situ. È budi, wah. Reng, bâdâ treble è budi. Ghâmpang-ghâmpang, mata tapè rowet. Anu, nyarè ghi gungsèng. Sèng. Alang. Alang lengser. Indra Radang sang gungsèng. Iyâ, bâri' gungsèng. Adâ', ta' nemmo èho. Ra, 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 sara. Wah, kan, è budi kan. Cara ta' ngangghuy èho. Cek, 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 cek. Cek. Dua. Apa nih? Cek. Cek, one. Adâ' la. Amonyè apa jârèya, Dra? Pemberitahuan kepada petugas parkir. Nomor plat tersebut, Ser. Jârèya Indra posang nyarè plat, sè kemma'an plat, gua. No, nomerra, kan bâdâ nomerra itu. Plato, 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 tabâ. Al, gandhi. Jadi Nindra obâ la. Biasa, mon radio termo. Sarè laju iyâ, Dra, dâri nomer 21 sampè' 28, Dra. Dhâddhi èhona noro' bunte'na dârmo'anna, ya. Sarè dâri nomer 21 sampè' 28, sarè jâdiyâ. Ta' molèra, ta' abit. Nomer 23, Dra. Napa nyamana? Hal. Hal. Sabâna, ano, vokal ghânèka, Boy. Mon sabâ' ka setelanna Soleng ghânèka. Oh. Jhâ' serrèng apa, Sèr? Èngghi ngala'aghi gungsèng. Nanti aku seng, seng, è budi, wa. Sindra, ah, oh, è budi nga' ro. Oh, ghânèka jâ koca' è wa, bro. Jadi, ya, nèko. Palang. Gitu palèng, Sèr. Gitu, Pak. Èko berui. Nah, rowa. Palèng sal-sal lo sampè' atosan programma pot. Apa, Nang? Nyala aja. Bellèyaghi ko' dânna', Pak. Ko' enga' ka èhona Tè Primo. Mayu, kabâlâ ka Manwar jârèya salam dâri engko', kowa. Dânna', Pak, bân, mellèyaghi sè pecel jârèya, ghibâ dânna'. Salam dâri engko', kowa. Jhâ' loppa, kowa. Ko' soro mellè arum manis, Wir. Nasè' sodu, yo' pecel. Iyâ, teppa'. Begitu. Korek, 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 korek. Ènto'aghi, Nang. Ènto'aghi, Nang. Jârna bensinna, Nang. Dhâddhi bârâmma, kate marèna korek. Ghu sopor sedding jârèya. Ghui. Sowarana èngar, wa. Ghânèka ta' ghâḍheng konang. Duh, ya Allah. Puh, nyeddho malem matè, Dung. Ècapo', anu, begitu lep-lep roger. Ècapo' asennam pas nyeddho, Dung. Laèn. Abâsna katon maluyu. Anu, mon sè kacong pèrak tèdungnge mobil la. Begitu, Pak Firman. Kèng nyaman ghu ka bhunten. Rajâ. Tahu anu, nabi lè, pressure Pak Rajâ. Sip aja terus. Pertama ilmu macengar ka mata-mata, cora' èssè, jârèya, ra. Mon asaka', korè. Asaka'-saka', rè. Napa nang ongghu rèng, yâ? Ini jhâ' ngoca' asaka'. Saka' ongghu, rè. Iyâ, songka'. Bus kabbhi bâ'na. Bolana. Oh, bus lagi. Anu, jhâ' ta' katara. Ta' tao kancung, Sèr. Tao kancung. Bilâ meddhem ta' nangalè orèng. Tuh, tokang saka' korèng. Mon coro nyaka' lam-lam ngèng mato. Gitu, Pak. Lanjut dulu, persiapan nih. Oke. Dilanjut dulu untuk Pak Lengser juga rekan yang lain. Juga Pak Firman. Barangkali masih monitor di sini, saya mendahului. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.